Góða kvöldi, kæru áhorfendur. Spennandi leikur í kvöld, Selfoss gegn ÍR-ingum. ÍR-ingar topnum á fyrstu deild. Nýkomnir að sigri gegn Ármann og tapi gegn KR-ingum. Viljum þakka ræktunarsambandi Flóa og Skeiða fyrir að styrka þetta streymi. Algjörir snillingar þar upp frá. Og já, svo byrjuðu bara leikinn. Inn á fyrir Selfoss byrja Taki Green, Wojciech Novak, Birkir Hrafn Eyþórsson, Ísar Freyr og Tristan Rapp. Og fyrir ÍR-inga er það Friðrik Leó Kostis, Lamar Morgan, Hákon Örn, Lukas Aron og Sarko Jukic. Wojciech verið í stuttskot, Þúrar Birkir verið sem fannst hann ekki. Já, fyrstu stíð, Kvöldsins komin í hús hjá Friðrik Leó, Þristur, beint hann í færanáttur á topnum. Mjög hávaxinn leikmaður. Fer í Þrist, pull-up Þrist, klúrar. Þrist að með frákastíð. Ísar driblar úr völlinn. Wojciech verið á topnum. Á Taki Green. Þetta er hann að Tristan. Tristan sækir inn. Fín reyfing á Tristan. Gekkjur reyfing. Skotið datt ekki. Tristan á bóta. Lukas triplar í miðju. Hákon reynir að tróa hann og það niður á Friðrik. Það virkar ekki. Tristan nær honum. Ísar driblar á völlinn. Ísar fær hann á þig. Wojciech fær hann. Það er Birkir Hrafn, hann fyrir stutt skot. Rétt svo út úr. Fín hreyfing, vel klárað hjá Hákon. Driblar við völlinn. Ísa fær skrín frá Wojciech. Út á Wojciech, gal opinn. Klúra á honum. Sann 5-0, þetta er 2.5. Fín vörð hjá Ísa. Geggjur vörð hjá Ísa. Fín sending á Wojciech á Tristan sem fer undir. Aðeins og fast. Selvum sig að byrja frekar kaldir í sól. Ekkert búið að þetta fegur. Leó fær á blokkinni, fer upp, setur það. Og leikurinn byrjar 7-0 fyrir ÍR-ingum. Birkir Hrafn fær hann niðri, fer upp strax upp, setur það. Morgan hafi lent eitthvað illa þarna. Haltrar pínu sýnist hann að það áfram að spila. Hákon driblar á völlinn. Niður á Leó. Fyrir slutt skot, setur það. Taki Green fær hann. Frábær hreyfing, fer allar leið. Aðeins stutt, Wojciech með frákastið fyrir upp, setur það. Hákon driblar honum upp. Taki Green á Sarko. Fyrir eftir Hákon, fín sending niður á Leó sem greiður þessu. Thank you.
kom með 11, nei, hann kom með 9 stig í fyrsta leikluta. Klefaleg sendi ekki á Wojciech. Tristan eftir bolta. Fín vörn hjá Tristan. Vel gert hjá Wojciech, notaði þessa langa hendur í ykkar. Birkir að fer þetta leið og hamrar þessu niður. Ísar setur pressu á Hákon. Sarko fær hann, sækir á vinstri, sendir niður á Leo. Út á Hákon, fyrir Tristan, Oni. Ísar fyrir Tristan. Tæki grín með frákastu. Fyrir sjálfur í Trist. Setur hann. Bæði liðtaka skiptingu, Svavar kemur inn fyrir Tristan og hjá Íringum er Aron sem kemur inn fyrir Leo og Colin Prior fyrir Lukas, sínist mér. Ágón setur annan fyrir Tristan. Wojciech ætlar að leiða á vinstri, fer að það leið, setur það. Vel gert hjá Wojciech. Aron færir á kantinum, sendir það niður á Colin. Sem fer í fín hreyfing. Fín vörð á Birki, frábær vörð á Birki. Ég er starri nátt af. Svavar fær nú á topnum. Ísar galopin í Tristan, tekur hann. Sendur hann! Selfyssingar aðeins að hita upp í þessu. Þriggjastæða leikur, 17-14. Bara tveir leikmenn búin að skora fyrir Íringa, Leo og Hákon, samtals við 17 stig. Lala Morgan sækir hægri fyrir að það leið fær villuna og setur leiðið. Snirtilega gert. Setra. Ísar með Aron á sér. Við erum stærri lítið mál fyrir hann Wojciech færa hann. Og allir sending á tæki neyri sem fer í hóttbók og setur það. Aron með hann fær skrýn frá Colin. Fyrir Tristan. Aðeins á fastur. Lamanna næst í að ná honum, tæki grín með frákusti. Sendur á Ísar. Á Wojciech. Aftur á Ísar. Aftur á Wojciech, sem er í Tristan. Wojciech að byrja leikinn heitir. Komið 7 stig.
Aron fyrir stuttskot, sendra. Tegi Grín fær boltan, sækir á hægri. Step back, þristur. Beint honi. Jafnleikur. Hákon, sækir á hægri. Sendi hann er í hot. Þeir senda hann upp á Aron. Hann fer í annan þrist. Sendur hann ekki. Ég er eitthvað vilja villu. Ekkert dæmt. Tegi Grín fær boltan. Hikar í þristurum. Og vilda kvöldur. Lukas og Friðrik Leó koma inn fyrir Hákon og Sarko. Og aðvörðum sett á bekkinn hjá Íringum. Tekki Grín fær tvö víti Íringar, vildu meina að hann væri að fara að senda hana út þarna. Væri ekki að fara upp. Einhvað síður setur að finnst skotið og selst þinn eitthvað komið yfir fiskutíðið einhverjum. Settum þetta. Birgir Hrafn og Ísar koma út af fyrir Skarphéðinn Stein og Tristan Rafn. Tristan á bolta. Vojtek á kólinn. Flott skrín hjá Aron. Ó, villa köllu. Tristan að reyna fiskar í ruðninginn. Gengur ekki alltaf upp. Tuttugu og fjögur, tuttugu og fjögur. Tuttugu og fimm, tuttugu og fjögur. Þrjú standur í bránum upp. Og dómari fer að rita bara í skóknum, hann fór ekki í gang strax. Skarphéðinn tekur boltan inn. Tekki Grín fær hann. Tristan fær hann. Tekki Grín fær hann á blokkinni og hann hamrar þessu niður. Skarphéðinn á bolta. Aron sækir á hægri. Sendir hann yfir á Lamar fyrir djúpan þrist. Aðeins og fastur og Svavar með frákastinn. Takk í færan. Skrín frá Wojciech fyrir þristinn. Sendur hann! Skarphéðinn á bolta. Heldur fyrir pressu á honum. Senda hann yfir Olamar. Fær skrif frá vinstri. Svavar með hann. Fín vörð á Svavar. Neyr í hot á Lukas. Aftur upp á kólinn. Hikar í hristinum. Þeir verður að taka. Aron fær skrín. Sækir inn. Missir hann. Selfoss bolti. Frábær vörð. Tristan með boltan. Og villa kvöldu. Aðeins önnur villan í leiknum. Og 18,5 sekúnda eftir í fyrsta. Tekki Grín fær hann inn. Kom með 15 stig í fyrsta leikluta. 10 á skóklukku. 6 á skóklukku. 4, 3. Svæðir, á Tristan, fyrir Tristinn. Af, Svavar bestu frákvæstu. 0,6 eftir í fyrsta mikilvægt fyrir Selfyssinga að slá ekki.
snillilega gert, snillilega klárað. Og þannig eru lokatölu við fyrsta leikluta, 27-25. Það ég grinn kom með 15 stig og við sjáumst eftir 2 mínútur. Það byrjuðu aftur, takk í grín. Bóstar upp Lukas. Kólin kemur á hann, Vojtek. Þetta á Svavar, sem byrjuð í þristinn. Og skakkur. Stúkan á Íringum, brjálæðir, viltum að villu á Vojtek hana. Aron fær boltan. Yfir á Lukas. Skilin eftir, byrjuð í þristinn. Engin í honum. Vojtek með frákastið. Vojtek, póstarinn Lukas. Í er einhver tvöfaldar. Vill að köttu. Þjálfarinn hjá IR og Stúkan berjálaðir yfir þessari villu. Aftur viljum við taka rækjur á sambandi Flóa og Skeiða fyrir að styrka streymið í kvöld. Skarpi, galopinn þristinum. Setur hann! Skarpiðinn, ó, nær hann næstu í. Vojtek á bolta, yfir á Leo. Ákvæmum með hann. Sendur hann niður. Og vill að kvöldu. Töfiði, villa á Tæki Grín. Setu fyrst af. Setur bæði. Og tektir í hrónum upp. Tæki Grín færan. Með Friðrik á sér. Vill að það stóran hægan á sér fyrir alltaf leið. Og rétt svo leikur framjór. Og Skarpiðinn stilur boltanum. Yfir á Vojtek. Settir hann á Tæki aðeins og föstsending. Colin Hæron fyrir hrónum út af. Vojtek var náttúrulega, ég var að Svavar,
Neður á skapa. Upp á Vojtjek sem fyrir Þristinn. Aðeins á fastur. Friðrik með frákastuð. Sendir hann á Hákon. Og skarpið með potanum burtið en vill að kvötu upp. Selvisingar taka skipt ykkur. Birkir Hrafn inn fyrir Svavar. Topnum, setur hann á Aron. Sækir hann á vinstri, niður á Colin. Sem fer í stutt skot. Af, Vojtjek með frákast. Fín sending á Birkir Hrafn. Sem fer að það leið, snirtilega gert. Óöpinn, óöpinn. Vojtjek í átunni. Stær hann í burtu, Friðrik sendir hann á Lukas. Lukas sækir inn. Fín vörð á Birki, hann fer upp og setur það. Þriggjastæða leikur, Kristján með hann á vinstri kant. Sennan frá Vojtjek, aftur á Tristan. Tristan fer alltaf leið, óöfinn. Fín vörð og Friðrik með frákastið. Mjög erfitt fyrir Tristan að stíga hann út og Selfyssingar taka leiklíja. Frekar augljóst hvað ÍR-ingar eru að gera. Þeir eru að setja Friðrik Leó í boltaskrínið og vilja fá minni mann á hann niðri. Þannig að þeir geta sent á hann eða hreinlega ef þeir fara alltaf leið og reyna að klára sjálfinn. Ef þeir klúra þá er Leó oftast með frákastið. Og þá byrjum við aftur. Ísar, Freyr og Tristan Máni komin inn. Ísar á Vojtjek. Hægi Grín fær hann. Með Sarko á sér. Sækir inn miðju. Fyrir stutt skot. Og klúrar Lukas með frákastið. Hákon drifur hann upp. Ísar með hann. Senda hann á Sarko. Og Vojtjek stelur þessa sendingu. Flott sending á Tæki Grín sem fer upp á Vindaköldu. Fagmannlega gesti á Tæki Grín. Eitt skot. Hann setur það, hann kom með 18 stig. Hákon drifur hann upp. Og Sarko sendir hann niður í hotna Lukas. Hikar í þristinum, sækir hann miður. Fer þetta leið, stuttur og Sarko með frákastið. Vojtjek á Birkir Hrafn.
fær skrín frá Wojciech, sækir inn, flott sending á Wojciech sem fer upp í leigar, klúðrar og Ísar með frákvastið. Sendir hann Tristan Mána sem fer alla leið og setur það! Engir leikmenn að stíga upp þegar Selfoss starfið á Tristan Máni. Ekki búin að fá að spila mikið, kemur inn á Setur Körus, skarpi inn, steinn. Ekki búin að fá að spila mikið, kemur inn, stelur boltanum og setur þrist. Fín vörn á Ísland. Tæki á Hákonu. Step back þristur, mjög djúpur. Air ball, eða loft bolti á góður Íslandi. Selvarsbolti. Ísland dribla honum upp. Fær skrín frá Wojciech. Aftur á Wojciech og Leo Birki Hrafn bjargar þessu. Niður í hotna Tristan. Hikar í Tristanum. Fer í skjút að stúkotið. Klúrar. Friðrik með frákvastið. Passa Tristan inn! Hákon með hann. Niður á Leo og Tristan mætir. Villaköllu. Alveg viss um það. Það ekki mitt að segja. Setur vítið, hann kominn með 16 stig, stigaðistur á íringum og staðan 37-36 segir. Takk ég, sendir á Wojciech fyrir Kristinn, skúrar honum og Ísar stelur honum, fer upp, ekki alveg nóg sterkur hann. Birkir hátnabolta, skiptir í Wojciech. Ákvæm fyrir inn, senda mér hóta Sandó. Sem er að bóta takk í grínu. Mjög erfitt og missir hann út af. Villa kölluðu. Aron kemur inn fyrir Ákvæm og Svávar kemur inn fyrir Trista Mána. Fagmannlega, gert þarna. Íer komur yfir. Birkir Hrafn, sendur að Svavar. Á Ísar. Aron skilinn eftir. Sendur á Birkir Hrafn, sem fyrir Tristinn. Sendur hann! Friðrik Hvarra, fyrir Tristinn. Sendur hann! Ég einhver svara. Hann kom með 19 stig, Tæki Grín kom með 18, tveir stigaðist í leiknum. Wojciech Hveran, galopin, tekur annan trist. Setur hennan! Trist eftir trist eftir trist. Og ég einhver taka skiptingu, Lukas. Út, Hákon inn og Sarko út og Colin inn. Aron dribblar upp völlinn, Ísar á honum. Svavar, vel gert hjá Svavar. Klaufaleg sending. Hákon með hann. Sækir á hægri. Sending niður í hótt, takkja á bóttar. Wojciech fyrir upp á Aron. Upp á Friðrik. Ísar, bóttarinn í burtu. Tæki í stelur honum, frábær vörn. Tæki í grinn meðan. Jump ball, kallar dómarinn. Frábær vörn hjá Selfyssingum. Og Íringar taka leikinn. Fær og hálf eftir í öðrum leikhluta, við sjáum að skömmu.
Og þá erum við byrjað aftur. Íeringar með yngastundi körfinni, niður Álamar. Yngastur lístir fyrir þetta leið. Og vill að kölluðu á boltinn fyrir leikur honi. Ísaldir er frá boltanum upp. Sækir hart á Aron. Sækir hart aftur. Vojtek. Guðurlegt, guðurlegt, en þetta gerist, þetta gerist. Meira sem hæsta leveli. Ísar á bolta. Hæg skrín, sækir hægri, enginn að mæta. Léleg vörn hjá Sölvi Sinsson og Colin brýtur okkur. Lamar og Svavar spjalla eitthvað saman. Ísar kemur honum með miður. Fær skrín frá Vojtek. Neyra Birkir af. Settar neyra Svavar. Fín hreyfing af Svavar. Og Friðrik sendir þetta í burtu. Hákon dreifur honum upp. Leikur við stoppaðir boltinu. Boltin eitthvað blautur.
Velkomin aftur í seinni hálfleik hér á Selfossi gegn ÍR-ingum. Lokatölur fyrsta hálfleiks voru 48-47 fyrir ÍR. Selfyssingar mánu spila mjög vel gegn besta leiðin í deildinni. Mánu að vera það á tímabilinu þegar efst þeir ÍR-ingar. Og þið segir mig bóttan þarna upp á Birgir Rafn. Tekar í þrýttinum, fer alltaf leiðin. Setur það! Það ekki á bolta, hann á Colin. Ó, Birkir dettur í gólfið, nei, Tristan dettur í gólfið hann. Ísan með boltan. Sendir yfir á Birkir. Takk í Green fær boltan. Yfir auðvitað. Missar hann. Það skrifar hann Vojtsek. Ísar missar hann aftur. Skvita þrjáttur honum. Einhvern veginn er að bekka sér en er út af. Klauf alveg sókn þannig. Liðið sem byrjar inn á í seinni hálfleik fyrir Selfyssinga er Tristan Rapp, Ísar Freyr, Birgir Rapp, Tæki Grín og Wojciech Novak. Hjá ÍR-ingum er það Sarko, Lamar Morgan, Colin Hér, Friðrik Leo og Hákon. Birgir Rapp! Afræðansu niður! Sarko með njóttir sem er niður á Friðrik sem fyrir Þrýsteinn klúrar. Og hann búinn svolítið tvo í rauð fyrir þennan. Tæki Grín með hann. Missir hann ennþá með hann. Og Sarko stelur honum. Og hamrar sem er. Allt og mikið að drikli þarna. Í þremur sóknum núna, ég að sjá fyrir sig. Ísar fyrir Kristinn. Af. Tristan á bolta. Fín pressa sem hann setur á Hákon. Birkir á Sarko. Sendar hann í hótt og aftur upp á Colin. Á Hákon. Sækir á vinstri á Tristan. Fer upp. Engin vita kvöldið. Birkir á með frákastu. Og klaufaleg sending. Colin í hraðflipi. Fyrir allan leið og setur hann. Lamar á bolta. Wojciech verður á topnum. Birkir að færa, tekir á hæri. Step back þristurinn. Aðeins og laus. Lamar dribla honum upp. Niður á Sarko. Tekur spinnmóð fyrir hér. Fín vörð að byrki. Er Friðrik galopinn, tekur þristinn. Klúrar honum. Tristan fær hann. Og Birkir Hrafn köttar og hamrar þessu niður! Wojciech og Tristan skipta. Það ekki mér bóta. Þessar á Lamar. Ákon opinn. Flott sending niður á Colin. Friðrik fyrir annan Trist. Setur annan. Hann er 3-5 í Tristum í þessum leik. Friðrik. Wojciech. Stöðtur jumper. Aðeins og skakur. Colin með hann. Póstar upp, takk í. Og vita hvað það takk í, þriða veitann hans.
taka skiptingu. Það er Friðrik Leó út fyrir Lukas. Colin klúrar fyrir á vítinu. Setur hana. Wojciech drifur honum upp. Vilda köttu á Sarko. Þriða villan hans. Wojciech var hann inn. Ábyrg hér af. Þetta var Tristan, setur skrín. Aftur á Birki. Og klaufar sending, aðeins og lág. Colin, Ála Mark sem fer upp í dróðstuna. Sjöstaði leikur, 60-53. Takk í færi hann á blokkinni. Fer upp. Og allt eftir niður. Lukas í hóðinu, upp á Colin. Gott sending af Sarko og Lamar fer upp. Wojciech drifur honum upp. Setur hann Tristan. Flott reyning af Tristan. Hann ætlar þetta alveg blokkaður af Sarko. Selvisingar þegar skiptingu, það er Svavar inn fyrir Tristan. Og Aron kominn inn fyrir... Ég er ekkert að ljúga, ég er ekki alveg klárað inn fyrir ykkur. Flott hreyfing, snirtilega gert, flott hreyfing. Ísar drifur honum upp. Með Aron á sér. Wojciech fær hann. Birkir á fær hann. Ísar með hann. Hreyfing, og vill hann köttu. Ísar náði aðeins að redda þeim úr frekar lélegri sókn þarna. Ísar klúður á fyrsta. Svavar á Colin. Hann veitir að fórst honum upp. Lamar fær hann. Sækir á vinstri. Og fer í reverse klúra því. Ísar með varandi. Vinn hér með hann. Wojciech verið þristinn. Klúra á honum, takk í kringin með frákustið. Hann fer upp, engin veit að kvöldu, fer aftur upp, næri! Sextiga leikur. Aron, sækir. Út á Colin. Niður á Aron, hann fer í þristinn. Klúra á honum. Skoti hans ekkert þetta í kvöld. Í er bolti. Sarko með hann, á Lukas, niður á Colin, Aron, gott, aftur á Sarko,
Ísar dettur og Sarko fellur hann.
afsækja þetta, ég veit ekki alveg hversu lengi ég var ekki tengið. Dagi Grím, setjum vítin. Ákvörnum bóta, fær skrif frá Friðrik, sendir hann niður á Sarko, aftur á Friðrik, hann verið þristinn, búin að vera heitur, setur hann. Nýtjö eitt áttjö, Ísar, sækir á hægri, ætlar þetta leið, fer þetta leið, klúrar, Vojtsek með frákostið, á Birkir Rapp, sem fer upp, setur hann. Djúpan þrist, setur hann ekki, jú, nei, nei, þrist hann með frákastið, Ísa sækir í bötinn, átak í Grím, sem fer í þristinn, klúrar honum, Friðrik með frákastið, Hákon driblar með bötinn, sendur hann út á Aron sem fer í þristinn, Airball eða loftboll. Frábær sendið til Kristall Mána. Birgir að komið 25 stig. Ef hann hittir þá er það 6 stiga leikur. Hann hittir, hann er ískaldur. Ísar á Hákon, Colin fær hann. Aftur á Hákon, aftur á Colin, niður á Lamar. Lamar fer upp, Ísar blokkar þetta. Tristan fær hann, Birkir Rafn, sækir mið og boltinn slegin í burtu, engin vill að kautu. Tristan á boltan. Lamar fær hann í hotinu, fær skrýn frá Sarko. Ísar á honum, niður í hot á Friðrik, setur þristinn. Það gæti að vera leikur hotna, nýju stöða leikur. Takk í Grín, fer upp og